Tenever Lex Tumedex. See on nüüd täna väga... Näe, seal taga veel tuleb üks tume. Endab tagasiselt kaks tükki. Mis värk nendega on? Pole nüüd nii palju siin taevas järjest näinudki. Veel üks tumedaga tuleb. Lennujaamas võite, seal on niukene, kus... Ja veel põneb risti vastu üks teine must, sealt seda vist ei ole siit selle kaamera pealt näha praegu, aga... Seal nüüd ristuvad. Parema kaamera võtme sellega ei saa. Tegu ei tuhkagi. Kas nii? Vaatame. Siit näendki ole. Vaata. Jaa. Läheb mustaks. Aha. Siit vist ei ole jälle näha selle kaameraga, aga... Ja teiselt samas kõrval ei ole veel mustaks läinud. Tõmbes sealt mustaks. Vaatame.
taga veel tuleb nüüd üks lendav vastu siit. Veel üks must paneb. Väga. Vaatame nüüd seda. Proovime, et see midagi veidrat. Võtame. Ja... Läheb. Sa siuke siin oled. Tavaline tuviest, jah? No. Taevas, jah, sumiseb lausa kohe. Kuulda mingid helisi hästi palju. Taevas pole üldse nüüd asja varem. Särk see on.